kayuhan, sa mga balatian, Lord God. Salamat, Lord God, na Lord God, sa tanang pagsulay, Lord God, na among naagian, na among naatubangan, Lord God, kana, Lord God, ano agad kanunay, Lord God, ang imong tabang, sa kanamo, Lord God. Busa, Lord, dili kami muundang sa pagpasalamat, diha kanimo, Lord God, dili kami muundang, Lord God, sa pagdalig, sa pagmimaya, diha kanimo, Lord God. Even, Lord God, dili kami muundang, Lord God, sa pagpangalaga, diha kanimo, Lord God. Tungod, Lord God, maura gid kanay among maisukli, maibal. Nay mumo dako kay itong dako kay tindanas intran wagi ni sulod gawaras dito mga ang bata mo Kaya ang anak ni Agnes, spiritual ko naman na. Kaya bang Dili kahaban kong mga leksyon sa among pagkinabuhi sa araw-araw o God. Thank you, Lord God, that your word really, Lord God, is a lamp unto our feet and a light unto our paths. And even your word says, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, nor stand in the way of sinners, nor sit in the seat of mockers, but his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and his leaf does not wither, and whatever he does prospers. Salamat kay Ginoo nga importante gayud Ginoo nga ang imong pulong amo gayud nga mabasa o kaya ma-meditate o Lord God kay kini mo makahatag og hallelujah right path sa among matag kinabuhi o Dios. So salamat kay Ginoo, hallelujah, na kaming tanan diri o Lord God nakadungog sa imong mga pulong o Lord God ang himuon Ginoo nga magsige kami basa sa imong mga pulong aron kini Lord God magiyahan kami. also, nila ni Tessie, nila ni Juan, nila ni Toto, ni Dono, who prepared this food, Lord God, and we just thank you for more blessings. And Lord, we just thank you, Lord, sa kinabuhin kay Jenny, ni Des. Yes. Isang wala kasi na Ginoo, sa'yo Ginoo, nga ikaw ngayon nagagiyan dito kanunay kanila. And Lord, ang imong blessing, Lord, especially ni ato nilang maabot na blessing, Ginoo, sa financial. Lord, imo na gayong gibugbog. Yes, Lord. yes. Naan, Lord, Lord. I-claim na lang